Szpòrtë swòjsczé kùpczi òd Tómka Fùpczi. Të mie nijak nie rozmiejesz, żôli sã białka do chłopa. Ale białkò, kò to je wiedzec, że białczi są z Wenusa, chłopi z Marsa. Cëż të mie tu storżisz, kò të jes spòd Strzépcza.